Et bonjour tout le monde, c'est Rosangel et toute nouvelle vidéo sur Archwell Tales. Donc aujourd'hui tout simplement ce qu'on va faire c'est que je vais vous montrer un bug trop stylé, trop drôle. Et du coup déjà je voulais juste avant de vous montrer le bug vous présenter ma tête. Donc ma tête elle est comme ça, je sais que c'est très bizarre, j'ai mis un pull avec un short mais c'est pas grave. Voilà. Donc le bug, malheureusement, il est que avec les Pégases. Et pour l'information, ce Pégase, c'est mon Pégase préféré de tous. Du coup, voilà. En fait, je trouve qu'il est trop beau, ce Pégase. Du coup, oula. Bon, voilà. C'est mon Pégase préféré. Hop, donc, vous vous mettez bien droit. Ah, mince. Bon, là, vu que je me suis pas mis droit, et je me suis... Bon, voilà, j'ai pas bien fait. Du coup, j'ai été obligée d'arrêter. Ah, je sais pas si je suis droite là. Est-ce que je suis droite? Non, je suis pas droite. Oh non, je suis pas droite. Ça m'énerve quand ça fait comme ça. Attendez. Hop. Donc là, je suis bien droite normalement. Normalement, ça devrait marcher. Mais on n'est pas sûr. Hein. Donc, soyez pas déçus si ça marche pas à ce moment-là. Hop. Parce que parfois, ce bug, il rate. Donc, comme je vous l'ai dit, c'est toujours... Voilà. Donc, faut appuyer sur l'aide. C'est toujours avec un Pégase, je voulais dire. Donc, il faut appuyer sur l'aide. Après, vous appuyez sur Cross Country Training sur le cheval que vous montez. C'est Bleuet. Ah mince, je suis pas allée assez vite. Ça m'énerve quand je vais pas assez vite. Ok, alors je réessaye, ok? Hop. Hop, training. Bleuet. Oui! Donc, voici le bug drôle. Donc, vous avancez sur votre cheval comme ça. Donc, c'est comme si vous marchiez. Mais non. En fait, vous marchez sur votre cheval. Je sais, c'est très bizarre. Donc voilà, je crois que ça marche que avec le Pegasus. Hop, oula, c'est bizarre Doza. Hop, et aussi il y a un autre petit bec super bizarre. Donc vous avez vu, attendez, je vais vous remontrer parce que là c'est bizarre. Hop, on va entrer dans l'écurie. Bon, j'ai fait bugger le jeu, du coup on peut plus entrer dans l'écurie normalement. Hop, et vous avez vu là, il y a 3 têtes. C'est super chelou, non? Donc écoutez tout le monde, c'est la fin de cette vidéo. Donc